Паддзахады ӕмӕ ӕхсӕнады историмӕ куы акӕсай, уӕд алы рӕстӕджыты уыдысты адӕмӕн ӕххуысгӕнджытӕ. Ивгъуыд дугӕй ныры онг аразӕм зиутӕ, нӕ фарсмӕ ӕдзух зӕрдӕхӕлар адӕм вӕййы, афтӕмӕй. Советон рӕстӕджы скъоладзауты хсӕн парахат уыд Тимуровонты змӕлд. Ныры историйы та баззайдзысты бархионты ӕмӕ волонтерты архайд. Бӕргӕ зӕххыл алӕмӕты диссӕгтӕ куы цӕуиккой, алчидӕр бӕркадджын, ӕнӕмӕт ӕмӕ сабыр цард куы кӕнид, уӕд, чи зоны, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ экстремизмимӕ тох кӕныны центртӕ дӕр нӕ бахъӕуиккой. Знон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом ахӕм центртӕй иу. Волонтертӕ ӕмӕ центры куыстыл ныхас кӕндзыстӕм а-изӕр. Уе изӕр хорз! Эфиры программӕ «Изӕры рад». Ӕрӕджы республикӕйы расидтысты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы номыл преми рамбулыны конкурс. Йӕ нысан у хуыздӕр бархионты ӕмӕ волонтерты организаци сбӕрӕг кӕнын. Сӕйрагдӕр та фӕсивӕды уыцы куыстмӕ разӕнгард кӕнын. Разӕггӕй ныртӕккӕ ацы змӕлды бирӕ архайджытӕ ис. Сӕ куыст та у алывӕрсыг. Медицинӕ, экологи, ветерантӕн ӕххуыс, ӕхсӕнадимӕ бастдзинад, патриотон хъомылад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕ фӕсивӕды хуыздӕр миниуджыты тыххӕй та кӕй бафӕрсон, уый ис. Абон не студийы уазӕг у Бекъойты Аслан, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Аслан, алы боны гас нӕм цу ӕмӕ дын бузныг, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыс ӕмӕ уӕ ведомство цы куыст кӕны, уый кӕй парахат кӕнут ӕмӕ йӕ адӕмӕн кӕй ӕмбарын кӕнут, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕ ведомствойы, уӕ организацийы комитеты куыст бӕргӕ алывӕрсыг у, бирӕ цӕуылдӕрты ӕххӕссут. Фӕлӕ иугӕр волонтерты ӕмӕ бархионты куыст равзӕрстам ацы хатт, ацы изӕрӕн темӕйӕн, уӕд уал ууыл аныхас кӕнӕм. Преми. Республикӕйы сӕргълӕууӕг расидти уыцы преми, ӕмӕ мӕм цымыдисаг фӕкасти, сымах бахастат уыцы хъӕппӕрис, уыцы фӕндон, ӕви кӕй зӕрдыл ӕрӕфтыд? Иууылдӕр ӕй хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ ныл ковид куы рцыди, уӕд уыцы низ ныл куы стых и. Мӕ федтам, фӕсивӕд куыд ӕргом ӕрбалӕудысты фӕсивӕды комитетимӕ. Мӕ хъуыды кодтам, цы сын бакӕнӕм, цӕй тыххӕй сын гыццыл сӕ сӕ куыст куыд фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм, куыд сын сӕ зӕрдӕ сын цӕмӕй ӕлхӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд ахъуыды кодтам, нӕ хъӕппӕрис афтӕ уыди мӕ басидтыстӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, уый уыди фарон, мӕ нын ныфс бавӕрдта, уый ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Уыцы преми Мӕ бацӕттӕ кодтам, гӕххӕттӕй цыдӕриддӕр хъуыди, хцайы фӕрӕзтӕй дӕр ӕй бавӕрдтам. Мӕ нын уыдзӕнис преми ӕртӕ хуызы. Фыццаг уыдзӕни хуыздӕр бархи кусӕгӕн. Уый хибарӕй чи куыста? Хицӕн адӕймаг, Хибарӕй чи куыста, гӕххӕттӕ кӕмӕй, платформӕйыл чи у мыхуыргонд, Доброру ахӕм платформӕйы бархи кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр майом ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа мыхуыргонд, регистрацигонд хъуамӕ уа. Иннӕ преми уыдзӕни хуыздӕр разамонгӕ кусӕгӕн цы куыст чи кӕны, бирӕ сты, ӕхсӕнады куыст чи кӕны, уыдон дӕр чи нын ӕххуыс кодта, уый дыккаг уыдзӕн. Ӕртыккаг та уыдзӕни хуыздӕр организаци. Бирӕ организацитӕ и, бирӕ ресурсный центртӕ и, оцы эдыл куысты мӕ фылдӕр, хуыздӕр чи бакуыста, се ппӕт дӕр кусынц, се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъӕм, фӕлӕ дзы уӕддӕр кӕцыдӕртӕ конкурс нӕу, мӕ дзы кӕцыдӕрты хъӕуы сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ ратдзыстӕм. Ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕндзыстут? Ӕхцайы фӕрӕзтӕ преми уыдзӕн? Ӕхцайы фӕрӕзты преми уыдзӕни, о, алы аз дӕр уыдзӕни. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ уже дихгонд сты алы азӕн дӕр. Мӕ иу адӕймагӕн дӕттӕм фӕндзай мины. 50 тысяч. Фӕндзай мины дӕтдзыстӕм, о. Дарддӕр ма сын нӕ бон цы вӕййы скӕнын, уӕлдай буц сӕ нӕ кӕнӕм, Фӕлӕ мӕнӕ форумтӕм куы фӕцӕуынц Мӕскуы уа, Петербург уа, Уӕрӕсейы Кӕдӕмфӕнды дӕр нӕм форумтӕ куы вӕййы, уӕд фыццаг-фыццаг ӕркӕсӕм, проектимӕ чи вӕййы. Дыккаг та кӕсӕм, бархи кусӕг чи у, ахӕм адӕймагмӕ. Уый тыххӕй мӕ уыдон сӕ рӕстӕг не вгъау кӕнынц, сӕ тых не вгъау кӕнынц, сӕ тыхӕй адӕммӕ фӕкӕсой. Мӕ мах дӕр хицауимӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, мӕ мах дӕр сын ӕвгъау ницы кӕндзыстӕм, уадзымӕ цӕуой, ахуыр къахыл лӕууой, мӕ нӕ бон цы у, хӕрзиуджытӕ сын кӕндзыстӕм уыдонӕн дӕр. Йе ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иуцасдӕр аз, цалдӕр азы фӕстӕ Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕргълӕууӕг республикӕйы Нина Чеплакова бахаста фӕндон, ома саразӕм бӕлвырд концепци, цӕмӕй волонтертӕн ӕмӕ бархионтӕн ӕххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд райхъуысти ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй сын ӕвӕрӕм ӕмӕ дӕттӕм балтӕ. Уыцы балтӕ сын ӕххуыс кӕндзысты кӕм ахуыры, кӕм фӕстӕдӕр уӕлдӕр ахуырад куы исой, уӕд. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ныртӕккӕ уыцы системӕ ӕххӕстгонд ӕрцыди. Концепцийыл рагӕй дзырдтой. Мах уыцы концепци байдтам уже фараст так, ну, нудӕсӕм аз райдтам уже уыцы концепцийыл кусын. Стандарты хызӕн уыди, ӕмӕ мах куыст уже уый нӕхъӕнӕй дӕр ӕй сарӕзтам. Балтӕ ацы азӕй байдтам дӕттын, мыхуыр кӕнын сӕ райдтам. Значит, бархи кусӕнтӕ бадӕттынц ссылкӕмӕ гӕсгӕ сӕхи ӕмӕ цы куыст бакӕнынц, уыцы куыстӕн сын сывӕллӕн балтӕ цӕгӕйдӕр. Бирӕтӕ мӕнӕ уӕлдӕр ахуырдзау учрежденитӕм куы фӕцӕуынц, йӕ уӕд сӕ бахъӕуынц уыцы книжкӕтӕ дӕр, мӕ сын кӕм дыууӕ баллы фылдӕр ЕГЭ-йы бӕрӕггӕнӕнтӕм бафтауынц, нӕ? ЕГЭ-йы бӕрӕггӕнӕнтӕй уӕлдай ма сын РГТО-мӕ дӕр ӕфтауынц балтӕ, мӕнӕ бархи кусджытӕн дӕр ӕфтауынц балтӕ. Алы университет дӕр йӕхицӕн сбӕрӕг кодта бал. Чи дыууӕ фиды, чи фондз фиды, чи дзы дӕс фиды, чи дзы ссӕдз фиды. Зӕгъӕм, медикон университеттӕ чи сты, уыдонӕн фидынц фылдӕр. Ӕмӕ алыхатт дӕр фӕзӕгъын, уыцы направлени нын хуыздӕр кусы. Уый тыххӕй мӕ сӕ тынг ӕхсызгонӕй фӕхъӕуы балтӕ, ӕмӕ уыдон дӕр кусынц балты тыххӕй. Ома мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ айдагъ балты тыххӕй кусынц, фӕлӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕр сӕ размӕ бары. Ӕмӕ кӕс-ма, ды афтӕ загътай, ома ЕГЭ-тӕм бафтауынц уыцы балтӕ ӕмӕ бацӕуынц, нӕ? Уый скъоладзау бархионтӕ. Фӕлӕ студенттӕн уыцы балтӕ куы раттат, уӕд уыдонӕн та цы пайда сты? Студенттӕ зӕгъӕм, медколледжы чи ахуыр кӕны, уыдонӕн дарддӕр ахуыр къӕпхӕнмӕ куы фӕцӕуынц, ординатурӕмӕ, уӕд сын ӕфтауынц 20 баллы. Уый стыр эд у. Бирӕтӕ уыцы баллты руаджы бахауынц бюджетный бынӕттӕм ӕмӕ стыр бузныг вӕййынц, гайты ма куыстой, зӕгъгӕ, уыцы направленийыл. Иннӕ студенттӕн, может, ницы пайда сты, фӕлӕ уал медиктӕн стыр Фӕлӕ иугӕр нырма ныр райдыдта уыцы куыст ацы азӕй фӕстӕмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ фӕзилӕнты дӕр, иннӕ ӕууӕлты дӕр фӕбӕрӕг уыдзысты. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм уыцы фарстайыл. Ӕрдӕрыл уже кусынц министрад, наукон министрадыл кусы Уӕрӕсейы министрад. Цӕй тыххӕй бакалавртӕ куы фӕуой ӕмӕ магистратурӕмӕ дарддӕр сӕ гӕххӕттӕ куы бадӕттой, уӕд цӕй тыххӕй уыдон дӕр нымайой балтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ ууыл архайынц ӕртӕккӕ дӕр. Ерсалмы ныхас кодтам, уӕдмӕ ма мӕм хъӕппӕрис дӕр фӕзынди. Бархионтӕ чи сты, уыдонӕй бирӕтӕ сты педагогон училищӕты, техникумты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕмӕ чи зоны, уыдонӕн дӕр ӕххуыс уаид ӕмӕ сӕ къух хуыздӕр амонид, ӕвӕццӕгӕн, куыстмӕ бацыдысты, зӕгъгӕ, ахуыры фӕстӕ, уӕд сын сӕ мыздыл куыд ӕфтауой. Педагогон факультетты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Ома ахуыргӕнӕгӕй чи кусдзӕн, уый. Акусыныл хъӕуы. Ууыл дӕр хъуыды кодтам, мах дӕр ыл хъуыды кодтам, сӕ тыхӕй куыстмӕ сын ӕнцондӕр Йӕ мызд гыццыл фылдӕр уа. Бахауын куыд уа, фыццаджыдӕр. Стӕй дарддӕр дӕр уже зӕгъӕн уыдзӕни мӕ стимулирующий хуызӕн фылдӕр куыд фидой, ууыл дӕр акусын хъӕуы. Нӕ бон у рацӕуын уӕлдӕр. Хицауадмӕ мӕ сын зӕгъӕн ис уыдонӕн. Бӕлвырдӕй ӕрныхас Мӕ сын зӕгъдзыстӕм, ӕнӕмӕнгӕй сын зӕгъдзыстӕм, бахӕсдзыстӕм уыцы хъӕппӕрис. Еркӕс ма цалынмӕ ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ фылдӕр ӕргом аздӕхтам, медицинон куыст чи кӕны, уыдонмӕ, нӕ, ома рынчындӕтты, амбулаториты, больницӕты чи кусы. Ӕмӕ гыццыл аныхас кодтам ахуыргӕнджытыл. Фӕлӕ сыл куы афӕлгӕсӕм волонтертыл ӕмӕ бархионтыл се ппӕтыл дӕр, уӕд ӕцӕгӕйдӕр сӕхи не вгъау кӕнынц, кӕм уӕззау куыст кӕнын хъӕуы, кӕм чъизидзинӕдтӕ ӕфснайын ӕмӕ ссыгъдӕг кӕнын. Куыд дӕм кӕсы, фӕсивӕд афтӕ ӕнгомӕй ӕмӕ ӕмгуыппӕй ахӕм сӕрӕндзинад цӕмӕн равдыстой, ӕвдисынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ кусынц бархионтӕй? Уымӕн ӕмӕ иу къорд азы размӕ дӕр ма фӕсивӕд ахӕм зын ӕмӕ уӕззау, ӕнӕсыгъдӕг куыстыл не рвӕсыдысты. Афтӕ нӕу? Афтӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цалынмӕ дам ныл исты зындзинад ӕрцӕуы, уӕдмӕты кӕрӕдзи нгом нӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныл зындзинад ӕрцыди, мӕ уыцы зындзинадӕн ис ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ дзы хорз хабӕрттӕ дӕр разынди. Фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ фылдӕр дзурын байдыдтой, ӕнгомдӕр кӕнын райдыдтой кӕрӕдзимӕ. Ӕрмӕнӕ экологты кой кӕнӕм, уӕд экологтӕ дӕр сӕхи ӕнӕвгъауӕй цӕгӕйдӕр раттынц ӕмӕ бафснайынц, брӕттӕ дӕр ӕфснайӕм, хъӕды дӕр, хъӕдмӕ дӕр ацӕуӕм. Ма цы сыл Ер медицинӕ куы нӕ исӕм, уӕд фӕсивӕдмӕ фылдӕр цымыдис цы кӕсы, цавӕр куыст? Ер мӕнӕ культурӕйы ӕрдыгӕй дӕр нӕм тынг хъӕппӕрис ӕрбацӕуынц бархи кусджытӕ, сӕхи хъӕппӕрис равдисынц, сӕхи хъуыдытӕ нын фӕзӕгъынц, мӕ сӕ мах дӕр фӕкӕсӕм. Кӕд уыцы хъӕппӕрис пайда у, уӕд ын мадзал скӕнӕм, исты мадзал нырхъуыды кӕнӕм, фӕсивӕды, фӕсивӕдӕй куы цӕуа хъӕппӕрис, уӕд ӕй мах кӕнӕм. Ӕххӕст кӕнын райдайут, нӕ? Культурӕйы кой дӕхӕдӕг скодтай ӕмӕ дӕ уӕд ӕххӕст афӕрсон, фӕзындис ахӕм термин культурӕйы волонтертӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ Ирыстоны дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыди. Фӕлӕ, йе зӕгъӕм, ӕз фылдӕр ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ уый у хицӕн проект, мыггаджы мӕсгуытӕ, зӕгъгӕ. Мыггаджы мӕсыг. Мыггаджы мӕсыгӕй райдта. Цӕллагты Зауыр байдта уыцы направленийы архайын, аивады бархи кусджытыл. Уыдысты уыдон дӕр бирӕ. Иу нудӕсӕм азы ӕртӕ минӕй къаддӕр нӕ уыдысты. Тынг бирӕ мадзалтӕ арӕзтой, тынг бирӕ гранттӕ ӕмбылдтой. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, нӕ президент дӕр поддержать кодта проект, ӕмӕ уӕд тынг архайдтой. Фӕлӕ низ куы бахъырдардта, уӕд культ аивадырдӕм уже здӕхт нӕ уыдыстӕм. Уӕд нӕ адӕмы уже хъуыди ӕндӕр фарстаты, больницӕты архайын хъуыди фылдӕр. Мӕ куыддӕр сабыргай-сабыргай уыцы направлени нын цухӕй аззади, фӕлӕ Зауыр йӕ куыст нӕ ныууагъта, архайы уыцы направленийыл. Мӕ ӕрсабыргай-сабыргай та райдта ногӕй змӕлын. Мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнтӕ байдтой. Мӕнӕ нӕхицӕй дӕр ӕй райсдзыстӕм, нӕ фылдӕр мӕ мадзӕлттӕ мӕнӕ кӕм бахъӕуы хъӕппӕрис, хъӕппӕрис нӕ, фӕлӕ бархи кусджытӕ кӕм бахъӕуы, студвеснайы, Молодость Осетии, уым уыйбӕрц цӕй ӕрбамбырд вӕййынц, мӕ нын фӕзӕгъӕм сын бахатыр кӕнут. Мӕнӕн ӕй уыйбӕрц хъуыди, иннӕ хатт нӕм куы уа, уӕд та сымахӕн зӕгъдзыстӕм, афтӕ дӕр-иу нӕм уыди. Тыххӕй мӕ зонынц, дарддӕр дӕр цы арвитӕм, ӕрмӕнӕ сӕ ӕртӕккӕ ӕрвитдзыстӕм Ставропольмӕ, уым уыдзӕн высота. Йӕхи хорз чи бавдисы, уыдоны, кӕм сӕ хицауады ӕрвитӕм, кӕм делегациты хицау вӕййынц, сӕхи хорз равдисынц, ответственный, куыд фӕзӕгъынц. Мӕ сӕ дарддӕр дӕр уӕд ӕрвитӕн вӕййы, уже мах сӕ хонӕм универсальный солдаттӕ. Мӕнӕн ӕхсызгон у уый хъусын, уымӕн ӕмӕ дӕуимӕ дӕр куыддӕр ныхас кодтам, ууыл. Ныр фӕстаг рӕстӕг арӕх февӕрынц фаутӕ фӕсивӕдыл. Нӕ, ома ахӕмтӕ сты, не ххӕст кӕнынц, цыдӕртӕ сӕ ферох и. Фӕлӕ сӕ мын афтӕ куысты чи фена, сӕ архайдмӕ цӕст чи фӕдара, уыдон ӕй бамбардзысты ӕнӕзивӕг, нӕ? Сӕ фылдӕр ахӕмтӕ сты. Мӕ уыдон зынгӕ нӕ фӕкӕнынц. Хорз фӕсивӕд йӕхи, зӕгъон, пиарит нӕ кӕндзӕни. Фӕлӕ дзы ис нӕм фӕсивӕд, кӕцытӕн уӕддӕр фӕкӕсын сӕм хъӕуы, кӕцытӕ ӕндӕр фӕндагыл хъавынц ацӕуынмӕ ӕмӕ сӕ разилын хъӕуы. Ис нӕм ахӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ ма дӕ уды хӕстӕ фӕрсон. Ды фӕсивӕдимӕ ныр къорд азы кусыс. рагӕй, Алагиры районы дӕр ма ныр комитеты дӕр уыцы куыст дарддӕр кӕныс. Ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ фӕсивӕды хуыздӕр миниуджытӕ цавӕр сты? Исты сӕ хицӕн кӕны иннӕтӕй? Уӕздандзинад, уый ӕнӕмӕнг зӕгъӕн ис, уӕздандзинад, стӕй бахъуыди фӕсивӕды ӕргом ӕрбалӕумӕ, уӕд сын дзурын нӕ фӕхъӕуы. Ёсы миниуӕг куыд и зӕгъӕн? Ӕмбаргӕ стӕм, ӕмбаргӕ фӕсивӕд стӕм, мӕ хъайтар фӕсивӕд. Тӕрсгӕ нӕ кӕнӕм. Бахъуыды заманы нӕ тӕрсынц. Афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ куы куыстам больницӕйы, уӕд дохтыртӕ-иу цыдысты Красный зонӕ, афтӕ зӕгъӕм, Красный зонӕмӕ-иу бацыдысты мӕ бархи кусджытӕ иумӕ дохтыртимӕ хастам бӕлӕттӕ. Ничи дзырдта, мӕнӕ фӕрынчын уыдзынӕн, йӕхиуыл ничи хъуыды кодта. Хъуыды кодтой адӕмыл. Ӕмӕ Риосы миниуджытӕ сӕ фылдӕрмӕ сты, мӕ бонӕй афтӕ зӕгъын у. Афтӕ дӕр-иу ничи дзырдта, балон уӕззау у, мӕ йӕ мӕ бон нӕу сисын. Хастой. Сӕхи не вгъау кодтой. Афтӕ дӕр ма мӕ бон зӕгъын у, афтид нӕхи фӕсивӕд дзы нӕ уыди. Уыди дзы армайнӕгтӕ дӕр дзы уыдысты, узбектӕ дӕр нӕм фӕкастысты. Ома ирыстойнаг. Кӕмӕ-иу басидтыстӕм, уыдонимӕ-иу иумӕ ОНФ-имӕ иумӕ архайӕм. Уыцы фарстатыл. Ӕмӕ-иу кӕмӕ басидтыстӕм, уыдон-иу не ргом ӕрбалӕудысты. Мӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, макуы бахъӕуӕнт ахӕм хабӕртты, фӕлӕ уыцы миниуджытӕ мӕнӕ бахъуыди заман, кӕрӕдзимӕ фӕкӕсын кӕддӕриддӕр нӕ бон куыд куы вӕййы мӕ куыд уа, уыцы миниуджытӕ нын ничи райсдзӕни, ӕвӕццӕгӕн. Разы дӕн демӕ, разы. Фӕлӕ нӕ зын хабары, нӕ зын заманты афтӕ ӕнгом куы уаиккам, уӕд уымӕн, уӕд махӕн аргъ нӕ уаид. Ныртӕккӕ иу хъуыдыйыл хӕст уыдыстӕм. Ӕз дӕр уый зӕгъынмӕ хъавдӕн, цӕмӕй зындзинӕдты ма ӕнгомдӕр кӕнӕм, фӕлӕ не рвылбоны царды дӕр афтӕ куы уаиккам, уӕд махӕн аргъ нӕ уаид. Емӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, иугӕр уыцы миниуджытӕ раргом сты ӕмӕ сыл нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ хӕст сты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йодонӕй цух нал уыдзысты ӕмӕ иннӕтӕ, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ, фӕзмдзысты ӕмӕ сӕ фӕндагыл цӕудзысты. Уый дӕр афтӕ у, цӕгӕй дӕр. Мӕ бон ма зӕгъын у, афтид фӕсивӕд-иу нӕм не рбацыди. Хи кары адӕм дӕр-иу нӕм уыдис. Ахӕм нӕм уыди Туаты Хаджимурат, уый размӕ дӕр нӕм уыди. Стӕй азӕй йыл фылдӕр цӕуы. Еу нӕм ӕрбауади, мӕ уӕ бон нӕм цӕмӕй уыди фӕкӕсын, сӕрзондӕй дӕр, уый дӕр уже хорз хабар уыди. Стӕй ма нӕм уымӕй уӕлдай дӕр ма нӕм вӕййы кар адӕм, ӕрбацӕуынц, кӕм хъӕуы махӕн нӕ куыст, уым фӕкӕсдзыстӕм уӕм, бирӕтӕ нӕм вӕййы. Мӕ уыдонӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уыцы направлени дӕр афтӕ зӕгъӕм хъӕуы парахат кӕнын. Парахат кӕнын. Ома иугӕр мӕнӕ волонтертӕ ӕмӕ бархионты куыст равдыста ӕмӕ фӕлтӕрты дӕр бӕтты кӕрӕдзиуыл, фӕсивӕды ӕнгомдзинад дӕр фидардӕр кӕны, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр уыцы рӕсугъд фӕндагыл уӕндон къахдзӕфтӕ кӕндзыстӕм. Сымахӕн та бузныг, фӕсивӕды фарсмӕ ӕдзухдӕр кӕй вӕййут ӕмӕ сын раззонд, раст фӕндӕгтӕ кӕй амонут, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн, кӕддӕриддӕр нӕм кӕй фӕдзурут, уый тыххӕй. Мӕнӕ куыст кӕй парахат кӕнӕм сымах руаджы, уый тыххӕй уын бузныг. Сымахӕн та бузныг, кӕй кусут ӕмӕ йыл кӕй дзурут, уый тыххӕй. Ол нӕ программӕйы фыццаг хай фӕцис, ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы ӕмӕ та ногӕй ныхас кӕндзыстӕм фӕсивӕдыл. Иугӕр абон нӕ программӕ баст у фӕсивӕды архайдимӕ, уӕд гыццыл раздӕр ныхас кодтам бархионты ӕмӕ волонтерты куыстыл. Фӕлӕ цӕмӕй алы ӕрыгон адӕймаджы дӕр бон уа ӕххуыс кӕнын, иннӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууын, йӕ зӕрдӕйы хъармӕй йӕ батавын, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, бӕстӕ уа сабыр. Цӕмӕй сабыр уа, уый тыххӕй та тох кӕнын хъӕуы фыдгӕнджытимӕ, экстремистон ӕмӕ терроризмы фӕзындтимӕ. Афтӕ ӕрӕджы уе ппӕт дӕр бакастыстут, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом экстремизмы профилактикӕйы центр. Цы куыст кӕндзӕн, кӕимӕ ӕмгуыст кӕндзӕн ӕмӕ йӕ архайд куыд арӕзт цӕудзӕн, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕхсӕнадимӕ бастдзинады управленийы хицау Цӕрикъаты Оксанӕ. Оксанӕ, алы бон ӕгас нӕм цу. Безырты хуарз. Зонын ӕй, ацы цалдӕр боны уын Тынг бирӕ куыст ис, тынг бирӕ архайд ис. Ног ахуыры аз райдыдта цавӕрдӕр мадзӕлттӕй. Уый сӕ кой кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт дӕр бамбӕрстой. Уый мӕнӕ центр дӕр байгом и, абон та уым уыдысты ахуыртӕ. Кӕрӕдзийы фӕдыл сӕ барӕй сарӕзтат? Барайгонд на адтӕй, фал уой туххӕн ӕма мӕнӕ кӕче антитеррористические ученитӕ нӕма бон ахуртӕ адтӕнцӕ, уони аргъ фӕккӕнӕн мах. Мӕнӕ уой разӕй июни мӕйи кодтам, нур ба уой кодтан мӕнӕ нӕ аспиранттӕ кӕми цӕрунцӕ, ечи общежитий, нур ба студенттӕ кӕми цӕрунцӕ, уоми. Ма ечи гъуддӕгутӕ мах уомӕ гӕсгӕ кӕнӕм, цӕмӕй Хуцау багъӕуай кӕнӕд лӕгъуз гъуддагӕй, фал хормӕ кӕсгӕй дӕ нимӕт ма уадзӕ, нӕ фидтӕлтӕ уотӕ зӕгъионцӕ. Ӕма есте мӕнӕ МЧС-и косгутӕ дӕр, ӕндӕртӕ дӕр фӕззӕгъунцӕ, лӕгъуз гъуддаг ку фӕууй, уӕд ахурибӕл ка бакодта, ка зудта ӕхе куд дарун гъӕуй. Етӕ сӕхе цӕмӕй фӕййергъӕв кӕнонцӕ, уобӕл син фулдӕр фадӕттӕ фӕууй. Ма мӕнӕ ами ба сӕ гъуддаг уой медӕги адтӕй ма цума университетмӕ бадзурдтонцӕ ӕма уома фехалунмӕ Хуцау багъӕуай кӕнӕд уӕхӕн гъуддаг си цума ес, ма студенттӕ сӕхе куд даронцӕ, чи кӕнонцӕ, ма син уой ӕвдистонцӕ ечи гъуддаги нин фӕййанхус кодтонцӕ ФСБ косгутӕ, МВД, Росгвардия ма МЧС-и косгутӕ. Ӕмӕ Ира афтӕ зӕгъыс, цӕмӕй фӕсивӕд уӕвгӕ хъуамӕ алчидӕр зона уый, фӕлӕ ныртӕккӕ бӕлвырд студентыл ныхас кӕнӕм. Хъуамӕ зоной сӕхи куыд дарой, уый бахъуаджы рӕстӕг. Фӕлӕ ӕрмӕст ныхасӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг нӕ бамбардзӕн. Нӕ? Ахуыртӕ дӕр хорз сты ӕмӕ цас фылдӕр уой, уыйбӕрц мӕм гӕсгӕ хуыздӕр сты. Фӕлӕ ма кӕд миййаг уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ дӕр аразын фӕхъӕуы. Сымах сӕ фӕкӕнут, уый зонын мӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын. Ӕнӕмӕнгӕ ма уоми дӕр цы гъуддаг уой медӕги адтӕй ма мӕнӕ информаци уодзӕнӕй мӕнӕ ачи ахуртӕ, уой раздӕр нӕ равардтан. Фал мӕнӕ дӕс минути ма гъудӕй ахуртӕ райдайдзӕнцӕ, уӕд ӕй равардтан, цӕмӕй мӕнӕ горӕти цӕргутӕ дӕр ӕндӕрддӕр ма фӕттӕрсонцӕ, оххай чи хабар ес университете, фал ӕй зонунцӕ ахуртӕ ке цӕунцӕ. Фал уоми ка цӕруй, етӕ ба нӕ зудтонцӕ. Ӕма кастӕнцӕ, чи хуарз раст чи бакодтонцӕ, раст чи нӕ бакодтонцӕ. Ма уобӕл син мӕнӕ уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, оргвыводтӕ скӕнджинам, цӕмӕй идарддӕр Хуцау багъӕуай кӕнӕд фӕстӕмӕ зӕгъун, фал адӕймаг хъуамӕ алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уа. Йе экстремизмыл куы дзурӕм, уӕд йӕ сӕйраг фыдбылыз, ӕвӕццӕгӕн, цӕй мидӕг ис. Фӕсивӕды зондахасты бавӕрынц цавӕрдӕр мӕнг ныхӕстӕ, нӕ? Мӕнг зонындзинӕдтӕ сын раттынц. Фӕсивӕд та уӕддӕр нырма лӕмӕгъдӕр сты ӕмӕ уыдоны хъуыдытыл ацӕуынц. Уыцы хъуыддагимӕ та куыд кусут? Йе ахуыртӕ уый хорз у, фӕлӕ цӕмӕй миддунейы фидардӕр уа, нӕ, ӕмӕ зондӕй хъӕддыхдӕр, уый тыххӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр зонадон ахуыртӕ аразын хъӕуы. Мӕнӕ раздӕр уыд фӕзӕгъонцӕ информаци да минкъий ес. Нур ба гъуддаг уой медӕги ӕгӕр берӕ ӕй. Ӕма кӕци уорс, кӕци сау уой хъӕбӕр зинӕй балӕдӕрун айдагъ ӕригонӕн нӕ, фал ӕ кари адӕймаг ка идӕрӕй арӕх нӕ балӕдӕруй, мӕнӕ цал хабари фегъустам, зӕгъӕм, телефонӕй ка сайунцӕ, етӕ дӕр мӕнӕ ахургонддзийнадӕмӕ гӕсгӕ гъуддаг нӕ цӕуй. Хъӕбӕр ахургонд ка ӕй, уой дӕр басайунцӕ. Фал уоми ӕндӕр гъуддӕгутӕ ес, ӕндӕр къӕпхӕнтӕбӕл, зунди къӕпхӕнтӕбӕл дзурд цӕуй. Ма цӕмӕй ӕригон адӕймагӕн студенттӕн ечи лӕгъуз гъуддӕгути, лӕгъуз хабӕртти ма хауа, уомӕ гӕсгӕ мӕнӕ центр ӕнхус кӕндзӕнӕй. Ма е уотӕ нӕ уодзӕнӕй, ма мӕнӕ студентти бакодтонцӕ аудиторимӕ, ма цума рацудӕй лектор, ма син зундджин амонуй, куд раст цӕрун гъӕуй. Фал чи гъуддӕгутӕ кӕндзӕнцӕ, уонӕмӕ сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр гъуддаг кӕндзӕнцӕ сӕхуӕдтӕ студенттӕ. Уой туххӕй ма студенттӕ фӕрцӕй айдагъ ку кӕсонцӕ, уӕд ӕй нӕ лӕдӕрдзӕнцӕ. Фал сӕхуӕдтӕ сӕхе медӕги ку уонцӕ, мӕнӕ центри ка косуй, уони медӕги дӕр студенттӕ нцӕ. Ӕмӕ уый зӕгъӕм, цы хуызы? Йе информацитӕ бӕрӕг кӕндзысты, цӕмӕй йӕ раиртасой, ай мӕнг у, ай та ӕцӕг у, ӕви хъусынгӕнинӕгтӕм, ӕви хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ куыд сӕ ахуыр кӕндзысты? Ӕнӕмӕнгӕ эксперттӕ ка нцӕ, мӕнӕ нӕхемӕ ка косуй, еци эксперттӕ, иннӕ горӕттӕй, Мӕскуйӕй, зӕгъӕм, эксперттӕ цӕудзӕнцӕ университетмӕ, ӕма мӕнӕ. Нур арӕх фӕззӕгъунцӕ, ӕцӕг ситуацитӕ чи адтӕнцӕ, уонӕмӕ кӕссӕнцӕ. Удта ӕвдесӕнцӕ син нифтӕ дӕр уодзӕнӕй ӕмбӕлттӕ адӕми хӕццӕ кӕчи профессионалтӕн сӕ ечи гъуддаги ӕма син амондзӕнцӕ, куд раст цӕун гъӕуй, тренингтӕ син кӕндзӕнцӕ, цӕмӕй фидбилизи гъуддӕгути ма бахауонцӕ. Уый цы хорз у. Ӕрӕджы мӕнӕ специалисты кой скодтай ӕмӕ дӕ афӕрсон, ӕрӕджы дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ Луганскы. Уым дӕр уыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, сӕрмагонд ныхас кодтат, цӕмӕй уӕ бон уа раиртасын нӕ мӕнг ӕмӕ ӕцӕг информаци. Йер зӕгъӕм, ды уырдыгӕй цы рахастай, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕ студенттӕн амондзынӕ. Фӕлӕ дзы уым та сӕйрагдӕр хъапп цы у? Йер зӕгъӕм, ды дӕхицӕн ногӕй цы базыдтай? Мӕнӕ Уӕрӕсей общество знание кай, етӕмӕ фӕдздзурдтонцӕ, цӕмӕй куд лектор, спикер радзорон, ма мӕн тема адтӕй медиаграмотность, мӕн уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, уобӕл лекцитӕ кастӕн. Ӕма мӕнӕ фиццагидӕр мӕ фӕндуй зӕгъун, чи дессаги адӕм си цӕруй. Уой туххӕн ӕма Чи берӕ зинтӕ фӕййидтонцӕ, ечи ӕригон адӕм, сӕ ӕнзтӕ сӕбӕл минкъий ӕнзтӕ цӕуй, фал сӕ царди медӕги ба ӕгӕр берӕ райдтонцӕ и лӕгъуз гъуддӕгутӕй. Ма нурӕй фӕстӕмӕ айдагъдӕр сӕ хӕдзӕртти сӕрбӕл сабур уод арф, ӕма айдагъдӕр мӕнӕ хуарз гъуддӕгутӕмӕ сӕмӕ куд цӕуӕн. Ӕма Лугански цӕргутӕ, Донецкӕй дӕр си кӕчи фӕсевӕд адтӕнцӕ. Етӕ хъӕбӕр цимидессагӕй игъустонцӕ. Уой туххӕн ма мӕнӕ чи гъуддӕгутӕбӕл дзурдтон, ечи гъуддӕгутӕ сӕ царди медӕги фӕрсӕй нӕ идтонцӕ, фал сӕхебӕл син ечи гъуддӕгутӕ кодтонцӕ ӕма ечи цӕстӕй кастӕнцӕ, ӕма е ба ӕппундӕр ӕндӕр хузи гъуддагӕй. Ӕма мӕнӕ ечи ӕмбӕлттетӕ уонӕн дӕр хуарз гъуддаг адтӕй. Фал махӕн дӕр мӕнӕ лектор ку рбацӕуй, айдагъ ахургӕнӕг аудиторимӕ ку бацӕуй, уӕд айдагъдӕр студенттӕ нӕ фӕййахур кӕнуй, фал ӕхуӕдӕг дӕр хъӕбӕр берӕ гъуддӕгутӕ базонуй. Ма мӕнӕ ечи ӕмбӕлттетӕ куд арӕхдӕр уонцӕ, уотӕ хуӕздӕр ӕй. Мӕнӕ ма чи зӕгъун гъӕуй, мӕнӕ ачи къуӕре ечи общество знания кай, етӕ кӕнунцӕ марафон уруссагау хунуй «Поделись своим знанием». Мӕнӕ айдагъ райдӕдтам нӕ республики хецауӕй Сергей Меняйлой, ӕма идарддӕр нӕ Хондзыстут зындгонд адӕм? Кӕнунцӕ министрадти хецӕуттӕ, университетти хецӕуттӕ, ахургӕнгутӕ, нӕхе университет, Северокавказский горно-металлургический институт кӕнцӕ. Етӕ сӕ гъуддӕгутӕ чи зонунцӕ, сӕ ахургонддзийнадӕ, уой дӕттунцӕ студенттӕн. Студенттӕ та фылдӕр кӕимӕ фӕнды фембӕлын? Политикон архайджытимӕ, ӕхсӕнадон ӕхсӕнадон куыст чи кӕны, уыдонимӕ, спортсментӕ, амалхъом адӕм. Цымыдисагдӕр сӕм чи кӕсы? Уони фӕндуй фӕйнун профессионалти. Цыфӕнды къабазы дӕр, нӕ? Чи уа физик уа, химик уа, филолог уа, республики хецау уа, ӕви хумӕтӕг косӕг уа, а гъуддаг ка зонуй, уой хӕццӕ фӕндуй специалистти хӕццӕ фӕйнун. Ӕма хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй, мӕнӕ электортӕ ка нцӕ, фӕззӕгъунцӕ, цимидессаг фӕсевӕд нӕмӕ ес, кӕци ӕцӕгӕйдӕр фӕндуй зонун, кӕци фӕндуй нӕуӕг гъуддӕгутӕ базонун. Ма мӕмӕ хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ечи гъуддаг ӕма мӕнӕ арӕх мах уод фӕззӕгъӕн мӕнӕ юрист ӕма экономистӕмӕ цӕунцӕ. Ма мӕн ачи ӕмбӕлттӕ ка нцӕ, етӕ ба фӕййанхус кӕндзӕнцӕ, цӕмӕй ка чи зонуй ма кедӕр бафӕндӕ уодзӕнӕй физик исун, кедӕр бафӕндӕ уодзӕнӕй химик исун. Ӕма иннӕ ӕхе иссердзӕнӕй ма цӕмӕ гӕсгӕ иссердтон та ка чи зонуй кӕд зӕгъай сом. Йӕхицӕн дӕнцӕг Мӕнӕ уӕхӕн гъуддаг адтӕй ма уомӕн байгъустон ӕма мӕ цард байгом ӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы хъуыды, стӕй мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта уый, иугӕр афтӕ зӕгъыс, ома фӕсивӕды фӕнды профессионалтимӕ ӕмбӕлын, уӕд хуымӕтӕджы фембӕлдтытӕ нӕ вӕййынц, фӕлӕ фӕсивӕд хъуыды кӕнынц, ис сӕм цыдӕр фарстытӕ ӕмӕ сӕ фӕнды дзуапп райсын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлӕ та ногӕй центрмӕ куы рахизӕм, уӕд ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй центры ӕмбӕлдзыстут ӕмӕ кусдзыстут канд университеты студенттимӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ ахуыргӕнӕндӕттимӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгӕ, уый тыххӕй ма мын ачи координацион координационный центртӕ ка нцӕ, уони мӕнӕ Уӕрӕсей министрадӕ ка наука, науки, уони фӕндуй, цӕмӕй ечи координационный центртӕ алли университети дӕр уонцӕ. Фал нур рӕстӕгмӕ мӕнӕ ачанцӕ кӕнун райдӕдтонцӕ, ӕма бал нур нӕ бон ӕй зӕгъун, ӕма алли мӕнӕ округ ка уоми ес. Мӕнӕ мах округки ес цалдӕр Ирыстойнаг зылды ома ӕви Цӕгат Кавказы ка Мӕнӕ нӕхе республикӕ ка уоми ба айдагъдӕр мӕнӕ мах университети ка райгон ӕй ечи центрӕй. Ӕма е айдагъ мах студенттӕн конд нӕй, фал мӕнӕ университети мах аргъуд фӕззӕгъӕм. Университеттӕн конд ка е айдагъ мах студенттӕн конд нӕй, фал ӕгас фӕсевӕд ка ес, кӕчи университети ахур кӕнуй, уобӕл нӕбал дзорӕн, фал уой хуарздзийнадӕн косӕн. Ӕма ами дӕр куст цӕудзӕнӕй ӕгас фӕсевӕди хӕццӕ дӕр. Мӕ та ногӕй мӕхи уыцы хъуыдыйыл ацахстон, мӕн ӕрдӕбон Асланимӕ куыд ныхас кодтам, уыцы фӕзынд бархионтӕ ӕмӕ волонтертӕ фӕсивӕды ӕнгом кӕнынц, нӕ? Мӕнӕ ахӕм центры дӕр иугӕр алы университетты, иугӕр алы регионты минӕвӕрттӕ ӕмбырд кӕндзӕн, уӕд уый дӕр кусдзӕн фӕсивӕды ӕнгомдзинадыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, экстремисттӕн зындӕр уыдзӕн национ бындурыл нӕ цавӕрдӕр загъдкъахӕн митӕ кӕнын, кӕнӕ сӕ ӕндӕр цавӕрдӕр фарстатӕй ӕмӕ хъуыддӕгтӕй ардауын кӕрӕдзиуыл. Уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзиуыл баст уыдзысты. Мӕнӕ минкъий ардӕм ӕз гъуди кӕнун, уичи ӕргъау мин дзорионцӕ, ӕма чъилен ку райсай, уӕд ӕнцонӕй басӕттун. Нӕй басӕттун. Мӕнӕ еу куй райхалай, удта ӕнцонӕй сӕттун, ӕнӕмӕнгӕ. Ма мӕнӕ бийнонтӕй зӕгъӕн ӕви паддзахадӕй зӕгъӕн, уӕлдай си нӕййес. Еумӕйаг гъуддагӕй ку фӕллӕуонцӕ, уӕд зинӕй дзорун. Мӕнӕ ма уым ба ӕнӕмӕнгӕ гъӕуй, цӕмӕй алли къӕпхӕни дӕр, университети дӕр кӕдзосӕй хуарз зунддзийнӕдтӕ дӕттонцӕ. Паддзахади ка косуй устур бунӕтти, етӕ адӕми рази ци уонӕй гӕнгӕ чи, уони гъуама кӕнонцӕ. Уӕхӕн дипломат адтӕй Валентин Михайлович Фалин. Зундгонд дипломат адтӕй, ӕрӕги рамардӕй. Ма еуетӕ зӕгъидӕ, мӕнӕ уруссагау е цитатӕ ин зӕгъдзӕн: «Наша главная внешняя политика – это наша внутренняя политика». Ӕма ӕнӕмӕнгӕ ӕндегӕй дӕр берӕ ка уарзуй, уӕхӕнттӕ нӕййес, фал уони бон нечи содзӕнӕй. Нӕхе медӕги алкӕмӕй кӕци бунати бадуй, уоми райдайӕнӕй кӕронмӕ гъуддӕгутӕ ку кӕна, уӕд зин уодзӕнӕй дзорун знӕгтӕн дӕр. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, фӕсивӕд уыцы лекцитӕм куы бакӕсынц, ахуырты куы вӕййынц, тренингты, уӕд тагъд бамбарынц? Мӕнӕ Ӕнцон ахуыргӕнӕн сты, ома хорзыл. Нӕ фӕсевӕд ка етӕ ӕнцон ахур ӕнцӕ хуарзбӕл, фал ечи гъуддӕгутӕ дзорун гъӕуй. Еу хаттӕй иннӕ хатмӕ, не? Хаттӕй гъуддаг нӕ цӕуй, фал ечи гъуддаг гъӕуама цӕуа ӕнӕрлӕугӕй. Мӕ специалисттӕ афтӕ зӕгъынц, ома, дам, цавӕрдӕр кармӕ фӕсивӕды зондахаст ахӕм лӕмӕгъ вӕййы ӕмӕ сайынмӕ ӕнцон у. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ уый кӕцы кармӕ вӕййы афтӕ лӕмӕгъдӕр? Мӕнӕ куд загътон, уотӕ Хистӕртӕ дӕр бахауынц, фӕлӕ. Уотӕ исин не нгъезуй закъон. Мӕнӕ ибӕл инсайанчи сӕнхӕст уодзӕнӕй ма Фӕзондджындӕр уыдзӕн, некебал нечи. Мӕмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, еу-еу хатт акарелаг дӕр зундимӕ карӕмӕ гӕсгӕ не рбацӕуй, фал зӕронддзийнадӕ еунӕгӕй ӕрбацӕуй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ес мӕнӕ финтасанси болцузни ма зунди къобус, ес ба ӕндӕр хабар дӕр ӕнгъезуй зӕгъун. Уоми алкӕми дӕр мӕнӕ индивидуальный гъуддаг ӕй. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр ӕргом здахӕм фӕсивӕдмӕ. Ӕнӕмӕнгӕ. Ӕмӕ сымахӕн бузныг, мӕнӕ Асланӕн дӕр загътон, ныр та дӕуӕн бузныг, фӕсивӕдмӕ уе ргом кӕй здахут, семӕ кӕй кусут ӕмӕ сын раст фӕндӕгтӕ кӕй амонут. Ӕмӕ цалынмӕ, иу хатт ма йӕ зӕгъон, цалынмӕ фӕсивӕды фарсмӕ хорз зондамонджытӕ уой, уӕдмӕ сын ӕвзӕрӕй тас нӕу. Ӕмӕ уыдон сымах стут. Ахуыргӕнджытӕ, сӕ фарсмӕ лӕуджытӕ ӕмӕ сын зондамонджытӕ. Бузныг. Бузныг. Уӕ къухы бирӕ бафтӕд. Ныртӕккӕ та ногӕй цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ ӕмӕ та ногӕй не студийы фембӕлдзыстӕм фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц программӕ «Райрӕзты тыгъдад 2022», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт уыдзӕн, фӕлӕ сӕ бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд «Вело. Точка». Йӕ нысан у адӕмы ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Цы хуызы, уый сӕ акцийы номӕй дӕр бӕрӕг у, фӕлӕ дзы йӕ саразджыты бӕстондӕрӕй бафӕрсӕм. Не студийы уазджытӕ та сты Хъазиты Алексей ӕмӕ Бекаты Давид. Сӕ дыууӕ дӕр сты проект «Велоточка-йы разамонӕджы ӕххуысгӕнджытӕ. Бузныг, лӕппутӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, ӕмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, Алексей, дӕуӕй райдайон. Иугӕр мӕ бакомкоммӕ бадыс, уӕд. Велоточка. Цы нысан кӕны? Ацы проект сарӕзтой, цӕмӕн гыццыл горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ бынӕтты сӕ рӕсугъд бынӕттӕ, сӕ уырыссагау дын зӕгъдзынӕн, исторический ӕмӕ достопримечательностьтӕ адӕм феной ӕмӕ сӕ ма рох кӕной, ахӕм проект у. Йӕ архайджытӕ чи уыдзысты? Бынӕттон цӕрджытӕ ӕви искӕцӕй ӕрбакӕндзыстут адӕмы? Нӕ, бынӕттон дӕр дзы уыди, мӕ горӕтӕй дӕр дзы ӕрцӕудзысты адӕм. Ӕдӕппӕтӕй та цал? Ерын нӕм ис 10 адӕймаг уыдзысты нӕ велопробегы. Фӕфылдӕр кӕнӕн сӕ ис? Ис, ӕрма нӕ, ну, ацы пробегы нӕ, фӕлӕ дарддӕр хъуыды кӕнӕм бирӕ дӕр мӕ бирӕ дӕр адӕм цӕмӕй уой. Ер Алексей афтӕ загъта, ома адӕмы базонгӕ кӕнын рӕсугъддӕр бынӕттимӕ. Давид, Ирыстоны тынг бирӕ сты, алы комы дӕр. Уӕ маршрут куыд цӕудзӕн? Стӕй кӕд? Нӕ маршрут цӕудзӕн мӕнӕ Алексей хуыздӕр Уый хуыздӕр зоны, ӕмӕ уӕдӕ фӕбӕлвырддӕр кӕн. Десятый число мӕнӕ 10 сентября на маршрут уыдзӕни администрация горӕты Беслан фыццаг школа, памятник Ленина, памятник основателя города Беслан, аэропорт города Беслан, Фылдӕр Бесланыл уыдзӕн ӕви? О, ӕрмӕст Бесланы. Ӕрмӕстдӕр Бесланыл. Ӕрмӕст Беслан. Аргъуан сыгъдӕг Уый барӕй афтӕ скодтат, цӕмӕй адӕм фылдӕр Бесланы кой базоной? О, о. Цӕмӕн? Мӕ гӕсгӕ, о. Тӕккӕ дын раст радзурдзынӕн. Алы горӕтмӕ, алы хъӕуӕн ис йӕхи хорз бынӕттӕ, рӕсугъд бынӕттӕ. Мӕ ерын мах райдыдтам Бесланӕй. Ома, иу пробегӕн иу зылдӕн иу горӕт исут. О, раст ныхас. Вот, мӕ восемь локаций уыдзысты, иу дӕр сӕ нал хъуыды кӕнын, алы хатт мын Ивдзысты? О, ивдзысты ӕмӕ мӕ кӕмдӕрты-кӕмдӕрты арох сӕ кодтон. Давид, куыд арӕх цӕудзысты ахӕм мадзӕлттӕ? Мӕнӕ ай нырма фыццаг велоточка бакодтам. Иннӕ Иннӕ нырма афтӕ Нӕма сӕмбырд кодта? Нӕма сӕмбырд кодта. Уӕд та цавӕр горӕт равзӕрстат дыккагӕн? Дыккаг велоточкӕ. Уый дӕр нырма нӕ. Уый дӕр нырма нӕу. Нӕ, нырма нӕу. Ома, о проект нырма ныр райдыдта ӕххӕст кӕнын, ӕмӕ уал уӕ фӕнды Беслӕнӕй райдайын, нӕ? Проект та цӕмӕн райгуырдис? Цӕмӕн уӕ бафӕндыд сӕрмагондӕй велосипедтыл, сӕрмагондӕй велоточка? Точка уый бамбӕрстам, ома картӕйыл стъӕлф уыдзӕн, нӕ? Бӕлвырд горӕт. Кӕй зӕрдӕмӕ ӕрцыди уыцы хъуыды ӕмӕ йӕ чи сӕххӕст кодта, кӕй бафӕндыд? Уыцы хабар ӕрцыди Мӕскуыйы. Нӕ руководитель ссыди Мӕскуымӕ, уыди дзы стыр форум. Уыцы форумы бирӕ адӕм, нӕ фӕсивӕд, Уӕрӕсе фӕсивӕд, алчидӕр хъуамӕ равзӕрстаид иу проект. Цыппар проект дзы уыди. Нӕ руководитель нӕ руководитель райста йӕхицӕн именно велоточка. Райста, равзӕрста, ома, Ну, Хорз, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ныртӕккӕ Станиславимӕ ис бастдзинад ӕмӕ нын кӕд уый ноджы бӕлвырддӕр радзурид хабӕрттӕ. Алло, Станислав. Алло, хъусыс нӕм? Ӕвӕццӕгӕн, бастдзинад гыццыл фесӕфт, афтӕ вӕййы. Давид, дӕхи зӕрдӕмӕ та цӕмӕй цӕуы ацы проект? Сымах ӕй хъуыды кодтат, фӕлӕ сымах ӕххӕст кӕнут. Ну, мах имӕ организатортӕ не стӕм, фӕлӕ ну, мӕнӕ фӕзди уымӕй уый тыххӕй ма ну, уый у ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ дзы йӕ куыд зӕгъон. Фылдӕр адӕмы базонгӕ кӕнӕн ис Ирыстонимӕ. Ӕмӕ для здоровья как Ӕнӕниздзинадӕн пайда. Ӕнӕниздзинад Ахӕм хъуыддаг дӕр дзы йӕ. Ома велосипедтӕ уый тыххӕй равзӕрстат, нӕ? Ну. Велосипедтӕ уӕхи уыдзысты ӕви алкӕмӕн дӕр йӕхи? Нӕхи велосипедтӕ. Сымах сӕ дӕтдзыстут, нӕ? Ома, кӕй фӕнды, йе рнӕбон цы зӕгъын у, кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ ӕрбацӕуой сымахмӕ, зӕгъой, мӕн фӕнды акцийы архайын, сымахӕн дӕттут велосипедтӕ ӕмӕ йын амонут Беслӕны рӕсугъддзинӕдтӕ кӕнӕ та бӕлвырд бынӕттӕ. Раст бамбӕрстон? О, хорз, ныр та Станислав цы зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Алло. Алло, здравствуйте, меня хорошо слышно? Да, теперь вас слышно, Станислав. Добрый вечер. И вот тут ребята поделились и раскрыли немножко карты, сказав, что вы проект, скажем так, выбрали из нескольких. Почему выбор пал именно на велоточку и чем он вам приглянулся? А, вообще велоточка мне приглянулась больше всего, потому что я могу людям показать их мал города и поселения, рассказать историю их происхождения. И все. И все? А кто будет, допустим, если вы ставите перед собой задачу рассказать о всех достопримечательностях, показать всю красоту и историю, то кто будет гидом, кто будет рассказывать и объяснять все это? Я, в общем, искал гида очень долго, и мне приглянулось турагентство «Алания». И они мне предоставили гида, сейчас я вам скажу имя и фамилию. Угу. Гид тоже будет на велосипеде? Или он будет ждать вас в конкретных локациях и уже так объяснять? Рустам Бимбатов. Он нам построил маршрут по всему Беслану и покажет им историю достопримечательности и расскажет, в чем, как, когда они основались, и расскажет историю их. А вы для самого себя главные задачи этого проекта в чем видите? А самая моя главная задача показать людям, что у каждого малого города и поселения есть своя история. И эту историю нужно знать. Угу. Для вас это главная задача. А вот Давид акцент сделал на том, чтобы пропагандировать здоровый образ жизни. Ну, это тоже одна основная цель проекта. Но для меня самое главное показать людям, что у каждого поселения есть своя история и свои достопримечательности. Вы знаете, сегодня в предыдущих беседах с нашими гостями мы все приходили к одному выводу, что молодежь – это такой гибкий материал, который способен поддается лепке, и можно соединить его с другими материалами. То есть идет единение молодежи, а это означает укрепление связи, это означает дружба, это означает ликвидация каких-то нежелательных явлений в нашей общественной жизни. Вот ваш проект, как считаете, будет способствовать этому? Наш проект, наш проект, а можете задать заново вопрос, я вас не понял. Хорошо, спасибо, Станислав, что вышли с нами на связь. Спасибо. Давид, дӕумӕ дӕр уыцы фарста радтон. Иугӕр фӕсивӕды кой кӕнын райдыдтам, уӕд кӕцы кары адӕм архайдзысты уӕ проекты ӕмӕ арӕзт цӕудзӕн уымӕн, цӕмӕй фӕсивӕды ӕмӕ адӕмы ӕнгомдӕр кӕна уӕ архайджытӕ? О, мӕ гӕсгӕ, уымӕн дӕр. Уымӕн дӕр. Чи дзы архайдзӕн, кӕцы кары адӕм? Нӕ фӕсивӕд. Ома цавӕр? 12, 14, 16, 10 азы, студенттӕ, скъоладзаутӕ. Райдайӕм уырыссагӕй зӕгъдзынӕн, люди совершеннолетние. Иугӕцыл фӕстӕдӕр ӕндӕр проект куы нӕуӕг Белоточка ӕндӕр горӕты, уӕд ма нӕ фӕнды гыццыл сывӕллӕтты. Сывӕллон иу хатт нӕ зоны, цы бынаты цӕры ӕмӕ цы история ис уыцы бынаты. Ӕмӕ иугӕр сывӕллӕттӕм йе ргом аздахдзыстут, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, бакусын хъӕудзӕн ӕдасдзинады фарстатыл дӕр, да? Раст ныхас кӕныс. Кӕимӕ ӕмгуыст кӕндзыстут уыцы хъуыддаджы? Нырма нал хъуыды кодтам точно. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй нырма бӕлвырд ахъуыды кодтат иу горӕтыл ӕмӕ дарддӕр нӕма, нӕ? Хорз. Фӕлӕ уӕ зӕрды ис адӕм фӕфылдӕр кӕнын акцийы архайджытӕ? О, уӕдӕ. Йӕ зӕгъӕм, цасы онг? Цал адӕймаджы онг? Иу 10 адӕймагӕн. бахъӕудзӕни. Афтӕ нӕ загътат, ацы хатт дӕс адӕймаджы уыдзысты? Ну, не, а, ерын дӕс. А, ерын дӕс. Дӕс адӕймаджы уыдзысты. Цӕмӕй фӕфылдӕр уой, уый та уӕ цас фӕнды? Та, нырма точно нӕу зӕгъын, фӕлӕ Нӕ тыхты нын куыд фаг уыдзӕни, фӕлӕ ерын хъуыды кӕнӕм хотя бы Человек 50. Фӕндзай адӕймагмӕ. Хорз, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтдзысты ӕмӕ бирӕ адӕмы хсӕн ӕнӕниз цардыуаг кӕй парахат кӕндзыстут, уый тыххӕй. Стыр бузныг уын, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ проекты сусӕгдзинӕдтӕй гыццыл кӕй раргом кодтат, уый тыххӕй. Стауал уын зӕгъын, хӕрзизӕр, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.